Yes, yes, too. Yuh bed clean though. Bible. Bumbo. Yeah, gwaan, man. Trouble. Come link yuh boss man. Frighten yuh fuck. Yes, yes, too. Yuh bed clean though. Bible. Bumbo. Yeah, gwaan, man. Yeah, gwaan, mi G. Yuh good? Papa, let me come on now. Yuh lie, yuh lie, yuh lie, yuh lie, yuh lie. Vani have nuff clothes. Vani have nuff clothes. Vani have nuff clothes? Lava, we never see Vani inna one good suit. Talk true. No, but mi nuh seh Vani inna one good suit. Yeah, Vani seh, Lava, yuh better add mi, yuh know. Bare downtown shots. Vani, yuh waan buy car and give di likkle bwoy di whole a di money. Di whole a di money fi buy di car, yuh give di likkle bwoy, and yuh want something out a life. Mek we talk facts. When people come fi yuh, wah, yuh hide inna yuh house, and dem see mi pon di road, dem beg mi please. Dem seh, "Molly, don't do mi nothing." Yuh nuh know seh a joke mi da run. And every day yuh come pon Instagram and yuh a call mi name. Come, mek we meet. Mek we meet. Mi waan meet wid it. So, all right, mi ask a question. What di problem between, all right, pause Jada a minute. What di problem between you and Ivany? Mi think she have a problem too. Mi used to give Alka some fuck. Yuh know dem fuck deh? Yeah, mi used to cock it up at di studio. Yeah. Mi was fi him groupie. Mi used to give him some bad fuck. One a him good, good groupie dem when mi used to seh, yeah, mi a fuck her. So mi Who used to fuck? Off di hood and couldn't get fi suck off di hood, she vex. Who used to fuck? Alkaline. Oh, Alkaline. Okay, and Ivany did waan fuck him too. Yeah, she did waan suck hood. Who nuh know this? She can't go round di man. Di man nuh want her round him. Okay, okay. That's why mi want Gaza people dem run her away. She well waan run up inna Addy. Nuh mek she run up inna no bloodclaat Addy. 'Cause she well waan suck off Alkaline hood and waan run up inna Addy. But friends, but nuh want yuh round dem. Yuh seen di gyal salt. She sell at di seashore. Di gyal do what? Salt. Vani, talk to mi. Mi have on one panty fi 4 days. Oh, yuh fi call my name, girl? Yuh full up a infection. Yuh same friend did expose yuh and show yuh panty crotches dem, how dem stiff and white. Yuh panty crotches dem white. All when a black it white. Mi nuh know wah leak out. Yuh just a walk and leak so like ice cream truck. Yuh walk and yuh a shot like gun, Ivany. Yuh nuh stop shot, man. Yuh seh di bwoy shot yuh, but a long time yuh a walk and shot, man. Mek we reason. Mek we reason. Get di attention. Weh yuh want? So yuh and her used to be big friend then? Hey, Lava, di girl put up on something today and seh, "Oh, I went to a party and I buy two Hennessy." Mi seh, "Lava, yuh saw mi hear bout two Hennessy and she buy two Hennessy?" Mi seh, "Lava, it coming like mi nearly choke." To mi a laugh, girl, yuh never yet buy yuhself a Hennessy inna yuh life. Yuh get taste off a people table. Yuh don't, mama, mi don't think yuh know di price a Hennessy. Mi seh di girl lie, Lava. Mi seh a today mi believe her mother-in-law. Mi seh when her mother-in-law write her off wid it, a today mi believe it. Girl, yuh wicked. Yuh wicked. Mi a gyal weh always have my likkle dividends. 'Cause mi fuck man weh can give mi things and mi a gyal give. Okay? Yuh come chat off yuh mouth. Ivany, mi a sell clothes now. Mi a do music. Mi just sign to a label. Mi just sign to a label. Mi have a collab. Mi have a collab weh a come out. What di label name? What label yuh sign to? Mi sign to Lisa Hype label. Big up Lisa, big up Lisa Hype. Big up Lisa Hype. Entertainment business. What are you? What are you? Mi have one bloodclaat song a go drop wid Lisa Hype and collab wid him Off the Rail. Shh, don't let out di secret yet. Continue. What are you doing with your life? Weh yuh a do? Fuck, yuh a fuck Sheba son? Sheba career lock weh. Bumbo. Di drawer Sheba career lock inna, di drawer, di key broke. and di person dash out di other piece a di key, nah no come back a come back. Mek wi talk facts. Weh yuh seh? Seh no style. Weh yuh seh? She back away. Where are you? Where are you? I'm looking. Where are you? Mi nah lie, chat and laugh, have a buzz. And a him yuh choose to fuck? And a him yuh choose to fuck? Yuh sad. Continue. Come talk to mi. Show mi yuh receipt dem fi yuh furniture dem inna yuh house. Show mi yuh receipt dem, 'cause mi hear seh di place did furnish out. Mi hear seh di house furnish out. Di woman gi yuh notice weh day, mama. Mi nuh know weh yuh a go do when yuh come out a di woman house, yuh know, mama. Yuh nah go buy one bed, 'cause mi hear seh di woman bed. Yuh nah go buy one bed. Mi seh mi head, mi head, mi head, mi cyaan bother, mi cyaan. Hey, mi add Ivan in and call yuh back. Mi add Ivan and call yuh back. Wi pause di Jada situation a minute. Don't go nowhere, yuh know. This nuh safe over here, so. Kim, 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 mi nuh waan see yuh right now. Mi Iggy fi yuh right now. Iggy. As di girl a seh, Iggy. Ignorant, something like that. Whatever. Lava. Come out the weed. Lava. Yeah? This is Shimon. Hey, man, wah gwaan? Lava, wah gwaan? Lava, this girl mad. From yuh hear mi tell she mad, yuh must understand seh a mad, mad. Lava. Yeah. I tell it how it go. Yeah. Mi used to live with Shay, right? Mi friend with di braces. So, right. Shay seh one girl text her pon Facebook, right? Dem time deh weh hot pon Facebook, when dem pon Instagram. Di girl a tell Shay seh she used to get, she get exposed already fi suck Alkaline hood and she this and she that. Mi seh, Shay, she a invite Shay up her yard. Mi seh, Shay, don't go. She seh, mi waan go, come waan meet her. Anyways, wi pack wi bag and wi go. Di girl tell seh she live a Devon House, yuh know. Di girl up a Tavern. Wi drive, Lava, wi drive, wi drive, wi drive, and wi go up deh. It coming like seh a prison wi deh. Di girl mother creepy. Every time yuh lay down, dem deh over yuh. She carry a thousand man inna di house a fuck. A so she stay. Her man was a batty man, like real life batty man. Mi never see Kenny fuck batty. Mi never see a man a look him or a piece of him. Mi just seh him a batty man. Yuh know wi a woman wi cuss. Yeah, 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 yeah. Mi know dem cuss something deh, yeah. Yeah, so mi always a seh him a batty man, blah, blah, blah. Yuh never can see mi drop proof of that. Yuh see mi? Right. One day she seh mi follow her go a Whisper. Mi follow di girl go a Whisper. Four man, Lava, four to five man down deh. She seh she a come, Lava, mi out deh. Mi get hungry, mi go down a weh deh, go book di room, mi buy something fi eat, fi drink, mi come back, she still. Yuh know how mi know seh she fuck five man, Lava? She show mi di video. She show mi di video, she a suck, she a get fucking up, she a get over. Hold on, hold on, hold on deh. Yuh a wait pon her and she gone somewhere with four man? No, man, she go inna di room, she go over di room fi collect money. And she tell mi and four man, and four man inna di room. Yeah, she have video. Okay. When she come out, she show mi. And she show yuh di video, Ivan, she show yuh? Mi and her, yeah, mi and her. Okay, okay. About it, Danny Boo a comment. She get Danny Boo involved. She go a one party, Danny Boo see her and beat out her bloodclaat. Mi have all. Weh di bloodclaat this? Yeah? Danny Boo beat her? Beat her, Lava, beat her up. So when she come, hold on, back to di room. When she come to di room and she show yuh di video, she show yuh di video when di four man a fuck her? She freaky, Lava. She nuh hide dem ting deh. One girl weh very brawling. No, man, no, man. So yuh see di four man dem? Lava, wi see, ask Shay, add Shay pon di live and ask her. Wi see. From dat, di girl hate mi. From mi talk bout it pon live, she hate mi. She start diss Shay. Mi and her and Shay nuh, mi and Shay nuh talk to her. Mi go talk to Neil. She see mi start talk to Neil. She start run up inna di bwoy DM 'cause him show mi di message dem. She a tell him how she waan lick batty and she dis. Wi have screenshot a dat. She go inna Sheba message. She text Sheba di same ting. She cuss mi every day when mi and him deh. She comment under wi picture. She mek fake page. She get all mi number, send mi some voice note. Mi have some voice note wid her right now. Mi a go post dem. From dat, she just hate mi. She nuh stop call out mi name. And when mi nah look pon her, Lava. And when mi nah look pon her, mi a tell yuh seh she mad. Yuh nuh fi add her to yuh life. She a go talk bout Jada Kingdom deh fi 4 years, Lava. Bad to bad, Jada Kingdom woulda post Molly. Wi nuh see Jada post Molly. Di girl hype. She go inna everybody DM and seh, "Yuh waan get hype offa da person yah? Text mi." Lava, mi have five screenshot a dat. When she go inna people DM and ask dem if dem waan get hype, follow weh she seh and who fi dis and she mad, Lava. Oh. Dem must know. She mad. Ask anybody. So it's a mission fi hype she deh pon now. So it's go pon her and seh, okay, mi a go fi the person then a target. She love the little followers dem weh she get. But mi deh a watch her still. Mi All right then. Big up. Mi pray fi her. All right. Mi seh she a pray fi her. Fuck with Ivany, yuh know.